جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا أما بعد. Alhamdulillah, insyaAllah pada subuh hari ini Mas Nidi akan menyampaikan sedikit saja tazkirah berkaitan dengan sedekah. Perlu kita ni ketahui bahawa sedekah ini adalah sebenarnya setiap bantuan, setiap pemberian yang kita ni salurkan kepada orang lain, sama ada berbentuk tenaga, buah fikiran, harta benda, dan apa juga bentuk pemberian. Sedekah ini sebenarnya ia umum, dan di bawah sedekah ini ada lagi khusus-khususnya. Contohnya zakat pun dinamakan sedekah, wakaf pun dinamakan sedekah. Cuma wakaf dan zakat ini lebih khusus lagi, dan sedekah ini lebih umum. Jadi kesimpulannya sedekah ini adalah apa saja pemberian yang memudahkan orang lain, yang membuatkan orang lain gembira apabila menerima sedekah ini. Nabi SAW pernah satu ketika berdialog dengan para sahabat. Kata Rasulullah SAW, "Ala kulli muslimin sadaqatun." Ke atas setiap orang muslim, orang Islam, hendaklah ia bersedekah. Qila, dikatakan, "Ara'aita in lam yajid?" Sahabat berkata, bagaimana jika tidak mampu? Di sini hadis ini Rasulullah SAW mengajarkan sekiranya seseorang tidak mampu bersedekah dari segi harta, macam mana lagi kan kita ni bersedekah? Sahabat pun berkata, "Ara'aita in lam yajid?" Bagaimana jika tidak mampu? Rasulullah SAW qala, Rasulullah menjawab, "Ya'tamidu biyadaihi fayanfi'u nafsihi wa yatasaddaq." Dia berusaha dengan kedua-dua tangannya untuk menghasilkan perkara yang bermanfaat. Selepas saja berhasil mendapat perkara yang bermanfaat, wa yatasaddaq, dan bersedekahlah. Mula-mulanya Rasulullah berusaha dulu dengan tangan, dengan kedua tanganmu, untuk hasilkan perkara yang bermanfaat, untuk menghasilkan perkara yang berfaedah, yang boleh menyenangkan orang lain. Lalu daripada hasil itu bersedekahlah. Kemudian tidak berhenti di sana, sahabat bertanya lagi soalan yang sama. Ara'aita in lam yajid? Bagaimana jika masih tidak mampu? Rasulullah, kalau sekiranya masih tidak mampu, macam mana? Nabi menjawab lagi, yu'inu zal hajata al malhuf. Carilah orang yang sangat memerlukan bantuan, dan bantulah sama ada dengan tenaga ataupun ditunjukkan kepada yang mampu. Contohnya yu'inu zal hajatil malhuf. Malhuf ini yang benar-benar berhajat. Ada yang memerlukan bantuan tapi masih tidak perlu kepada orang lain, tapi ini yang sangat-sangat berhajat. Kata Rasulullah, cari orang yang sangat-sangat memerlukan bantuan, dan bantulah dengan tenaga kalau mampu. Kalau ia tidak mampu juga, ia mencari sudah orang yang memerlukan bantuan, dibawa orang yang memerlukan bantuan ini kepada orang yang mampu menolong ia, ataupun orang yang dicari orang yang mampu menolong orang yang memerlukan bantuan ini. Lalu sahabat pun bertanya lagi, ara'aita in lam yajid? Soalan yang sama, bagaimana jika masih tidak mampu ya Rasulullah? Kata Rasulullah, ya'muru bil ma'rufi
au bil khair. Kalau berusaha untuk menghasilkan sesuatu dan bersedekah indah mampu, kemudian mencari orang yang memerlukan bantuan pun indah mampu jua, lalunya Rasulullah ajaklah orang melakukan perkara kebaikan dan larang mereka daripada melakukan kemungkaran. Ini dari segi ajakan, dari segi qaul, dari segi perkataan di sana. Kemudian bertanya lagi para sahabat untuk kali yang keempat, ara'aita in lam yaf'al, bagaimana jika masih ia tidak dapat melakukannya? Kata Rasulullah, yamsiku 'anil syarri fa innaha shadaqah. Janganlah kamu lakukan perbuatan yang buruk kepada orang lain, karena ia juga satu sedekah. Ini yang paling minimum. Jadi kalau sudah dengan harta benda, seseorang tu tidak mampu, tapi ia mau menolong, hanya ia tidak mampu dari segi harta, ada cara lain. Mencari orang yang memerlukan bantuan, dibantu dengan tenaga. Kalau dengan tenaga sendiri pun tidak dapat, dicarikan orang lain yang boleh membantu orang yang memerlukan bantuan. Kemudian kalau tidak dapat juga, dengan perkataannya mengajak orang lain melakukan kebaikan dan meninggalkan kemungkaran. Pun tidak mampu juga mengajak orang lain, tidak pandainya, tidak mau ataupun sebagainya, paling-paling jangan melakukan perbuatan yang buruk karena ia merupakan sedekah. Di dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu ma'rufin sedekah. Setiap perkara yang baik ini adalah sedekah. Apa saja bentuknya kebaikan ini, ia adalah sedekah. Walau antalqa akhaka biwajhin talqin, walaupun dengan engkau berjumpa dengan saudaramu dengan wajah yang ceria, pun sedekah juga. Wa yufrigha min dalwika fi ina'i akhika, dan seseorang mengisi daripada baldinya, diisinya air di dalam baldinya itu, dituangnya ke bejana ataupun baldi orang lain, pun sedekah juga. Kullu ma'rufin sedekah, semuanya adalah sedekah. Cuma kalau dari segi harta, apabila sudah bersedekah, sama ada dari bentuk wakaf ataupun zakat dan sebagainya atau nazarnya, hendaklah ia tidak merosakkan sedekahnya, karena karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu batalkan sedekah kamu atau pemberian kamu bil manni, dengan mengungkit-ungkit, wal adza, dan juga menyakiti. Dibagi bilang sudah, ada orang minta sedekah, dibagi, contohnya RM5, indah pemalunya, minta-mintanya, masih ada tangan, masih ada kaki, diucap, tapi dibagi, dirusakkannya dengan kata-kata. Sebab itu dah qaulun ma'ruf atau maghfirah. Hendaklah kalaupun indah ia mampu, hendaklah ia katakan qaulun ma'ruf, perkataan yang baik, ataupun ia minta maaf, minta wangnya, minta sedekahnya. Ia indah membalas, kalaupun indah tidak mampu, bukannya dengan perkataan yang baik, yang indah baik, tapi dengan kataan yang baik, katanya indah dapat orang, ataupun minta maaf, indah buat masa ini indah dapat. Itu adalah lebih baik daripada ia bersedekah tapi berkata buruk. Dibagi
sedekah tapi kata buruk. Lebih baik dia bercakap perkataan yang baik dan minta maaf daripada yang membaik, tapi berkata yang tidak baik-baik. Suatu itu so di sana kalau kita ni sudah terbagi RM5, orang tu bercakap macam tu, tidak dapat kita ni kata yang menyakitkan hati itu. Jadi ataupun itu tu macam itu saja yang mampu. Takut RM5 yang dibagi itu disebabkan kata-kata orang itu menjadi rusak dia pulang. Suatu di dalam hadis, ini yang terakhir sekali, di dalam satu hadis di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Abu Dzar, ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membagi tahu kepada Abu Dzar, Allah tidak akan bercakap dengan seseorang hamba di hari kiamat. Indah melihat, indah juga mengampunkan dosa-dosanya dan memberikan azab yang pedih. Ini semasa di hari kiamat. Kata Abu Dzar, rugi juga orang itu katanya. Siapakah orang itu ya Rasulullah? Kata Rasulullah, orang itu tiga orang yang Allah indah bercakap, Allah indah melihat, Allah indah mengampunkan dosanya, Allah akan membagi azab yang pedih. Adalah yang pertama, kata Rasulullah, orang yang melabuhkan pakaiannya karena kesombongan. Terkecuali orang yang andang labuh pakaiannya tapi sebenarnya dia sombong, itu indah termasuk. Sebab ada kisahnya Sayyidina Abu Bakar. Kemudian yang kedua orang yang mengungkit pemberiannya. Mengungkit pemberiannya sama juga. Dan yang ketiga orang yang berjual beli dengan sumpah palsu. Benar sumpahnya, wallahi ini baru tadi pagi ni kena ni, tapi dilihat matanya merah sudah. Karena orang yang beli ni orang yang jarang dia tahu macam mana memilih ikan yang bagus, dapat tertipu dengan bersumpah. Itu antaranya yang Allah indah memandang, Allah indah bercakap dengannya di hari kiamat, bahkan dia akan diberikan azab yang pedih. Itulah bersedekah satu perkara, tapi merosakkan atau menjaga sedekah yang telah sampai sebelum ini pun satu perkara. Kita ni berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ni hamba-hambanya yang ringan untuk bersedekah dan tergolong di dalam hamba-hambanya yang dinaungi 7 naungan yang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat, yaitu orang yang bersedekah tapi tangan kirinya tidak tahu apa yang tangan kanannya sedekah. Artinya di sana itu adalah kiasan bagi orang yang ikhlas. Semoga dengan sedekah-sedekah yang sebelum ini ataupun wakaf sebelum ini sudah disalurkan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan ia berjalan sampai ke hari kiamat. Dan berjalan terus masa kita ni berada di alam barzakh, sehingga kita ni mendapat kesenangan dan keringanan. Mudah-mudahan itu saja yang ingin disampaikan, dikongsikan pada subuh hari ini. Semoga ianya bermanfaat untuk kita ni dan juga dapatlah kita ni kongsikan. Sebenarnya sedekah, wakaf dan zakat ini banyak lagi ia punya kelebihan kalau sekiranya akan dikupas sebenarnya. Dan itu saja untuk kesempatan kali ini. Semoga semuanya itu bermanfaat untuk kita ni semua. Akhirul kalam, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.